Arkadaşlar tekrar merhaba. Bugün iPhone'lardaki düşük ses problemini ele alacağız. Bu düşük ses problemi fiziksel de olabilir, yazılımsal da bir hata olabilir. Fiziksel hata nedir? Hoparlörün içi pislikle dolduysa eğer sesiniz az çıkacaktır. Biz şu an işin yazılımsal kısmına bakacağız. Fiziksel kısmı için de bir video çekeriz eğer talep olursa. Şimdi ayarlara giriyoruz. Oradan aşağı iniyoruz. Burada müzik. Şu. Basıyoruz. Aşağı iniyoruz. Burada EQ var. Bastık. Bu genelde kapalı olur. Çoğu cihazda. Buradan inip geç vakti seçiyoruz. Bu geç vakti seçtiğimizde %20, %30'luk bir artış olur ses seviyenizde. Ve bu şekilde sesi yükseltebilirsiniz. Kanalımız yeni. Abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Yardımcı olduysam bir yorum atmayı unutmayın. Her şey için şimdiden teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.